Ao hakhe bayapsong sari kaham jotono no. Phaidi hinkhe chwng tini bayapsong English to Kokborok eba English ni kokthai no chini Kokborok kokthaio tamo hwn obo chwng tini swrwnglainai o video ni bisingtwi. Phaidi hinkhe bayapsong norok o video no choya kwrwi nai tongdi. Obo ani part 1 video, chwng phainai salo chwng kok bwtang rok bo chwng sai manlainai tei swrwnglainai bayapsong. Obo khe just meaning simik se bayapsong, ulo chwng phainai salo kok bwtang rok bo swrwnglainai English ni bayapsong, English to Kokborok hai khe. Phaidi hinkhe bayapsong norok choya kwrwi nai tongjadi. I, I wngkha chini Kokborok kokthaini meaning wngkha ang, we, we wngkha chwng, you wngkha nwng, you all hwnkhe norokno, haikhe ba norok, your hwnkhe nini, our hwnkhe chini bayapsong. Phaidi hwnkhe next nainailainai, she eba khe bai he, oboni chini Kokborok meaning wngkha bo, they borok, theirs hwnkhe borokni, to you hwnkhe nono, me hwnkhe ano, my hwnkhe ani bayapsong. Them, them wngkha chini Kokborok kokthai bayapsong, borokno, him eba khe ba her hwnkhe chini Kokborok meaning wngkha bono, his eba her hwnkhe bino, who hwnkhe sabono, haikhe ba sabo, whom hwnkhe sabono hwno bayapsong. And next nainaiman chwng what, what chini Kokborok meaning wngkha bayapsong tamo, why hwnkhe tamo wngwi, where hwnkhe boro, there hwnkhe oro, here hwnkhe oro, when hwnkhe buphuru hwno bayapsong. And nugwi manphikha haino bayapsong village, village wngkha chini Kokborok meaning wngkha kami, town wngkha doli, city, city wngkha bayapsong doliyung, state wngkha haste, country wngkha hakotor, world wngkha hayung. And nugwi manphikha last bayapsong sky wngkha nokha, universe wngkha bayapsong nokhayung, nukhung wngkha bayapsong family hwno, hwnkhe nukhung, nukhung, nukhung hwnkhe roof hwno bayapsong, o je chwng nokni nukhungno hwnmani obono khe roof hwno bayapsong.